Malong kisir asarthe hem chojun mate sining recho thok chijirpon. West Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Malong Kisir Bongrung arong sarthe ahem mate Rupsing Bongrung ahem vophong kethom angdeng chojun karklipon. Lasonsi labangso chojun karklipon along vomut vokan phandar alang ponghai sitame mesen pusi kurusar mate atirikam atum pen than pachinipon. Lapen labangso karkli along kacherapdun atum aphan an sitame hem ahemphi Saraswati Teronpi ahin pen kachiropi pajirpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta Malong News. Kipudunji ke Tamulbari lake hu aphan iklo. Lasi heloving para latum ta saru sareng pen kevang hala neli nang ta pen an sarpilo he. Lasi chorolo. Ante Tamulbari abangke kopi ahorhak pensi? Tamulbari abangke nihu iklo. Lapen Tungripi abangke phili iklo. Lapen Dongkamukam abangke ingjir arlo lo labangke. Aki bisi abang lo. Sika Teronpi pu abang iklo. Nelitum hala BPO baideo nangcherapdun eson son ni ahormu. Lapen rong isi ta do, pen donrap atum ta kisuman atum ke nangcherapdunlo. Tangte na la nangkechoro, nangcherapdun atum aphan abangke chorolo, neli ahin pen nangcherapdun tanglo apot. Nang an ke ning samponlo he. Nelitum lake Janta Recho pen Karbi keplang pen kapinchong chojun chuku ba Hemphu pen japi ta laso ka nijom ni hat kok pusi kong chunangji, ladak Hemphu, Vokengbong, lapen phak artu, phak armi, lapen objor pangbo longle, hormei horthei keron kedak pangkai longle. Laso ajutang ke ilitum Karbi Honghari pu atum abang ke pirthe ruri tik ta laso Honghari akhei ke lasonsi klem nangkok. Lasi nelitum ke la arpu kedo, pini ke lason rong asar chopo, penap ason habi amo along aprek habi chopo, mate pinpo sita laso anim arakom nang-orappo. Laso anim arakom ke Chinthong along le ha Janta Recho kapinchong pen pini arni ta pavirvelang, lapen klemverlang, lasosi pini ladak kachojun ta nelitum laso anim arakom ora nangkok. Oh, akese keding jongsi. Pinpo amethang amat vanglo pulo tangte pinpo pen nelitum hadak asarthe ahong pharla lo. Hadak chingvaipo, pini mat aphan si rakom pachopo. Pinpo jongsi dokoklo pulote nang pinpo aphan hodailo pulote pinpo si pachopo. Ma pinpo aphan hodaide pulote habe, habe kalote Borgamra, Borgamra kali pulote rong asarthe, kalite rong abasapo. Latum aphansi cholong chotji. Ante nangli abang ke? Borgambura. Borgambura. Pini an ke vophong kethom lo, lapen pu neli putan aphansi akurusar tame nangpek ponlo, lapen kaprui phi joda mesen pachun ponlo, sining arong lo do-an, abe-an do-an chetongdun, dak kethe keding do-an, donrap noi, do-an do-an ta ning aklong men choro pajo. Avophong abang komat avophong lo ante lo. Tangte laso karkli along koson ni vomut vokan pen chenglo kanghoi langpong lah abang koson ni. Vomut vokan abang mesen lo. Lahelo nelitum pini ke neli vophong ke botai thom kechoklo. Lasi nelitum padap pen ma tove pen sami si sadi jatlo kadokave lo lapen nelitum padap karkli mesen, Hemphu avo tame mesen, lapen lapu ton avo tame mesen, lapen kadokave sitame avokan avo mesen lasi pu nelitum kurusar atum sitame kethe kethe Karbi atum peklanglo. Lasi nanglitum la vophong isi voni sedak nangtum kesung phophe kelak phophe lapen nangtum voche me sonsi meji lapen nangtum puru long phadam long kurlong tong long pusi nelitum la kethe keding kadokave atum pedang athan lapen neli methang karkli sitame aphrang phrang ateng pote nelitum an kesung ke bo phophe ateng pusi nelitum ningthe. Rong asar ahorhak dolo, lake nelitum methang rong lo. Lapen ke nelitum ni ahorhak ke ha Tamulbari pensi phalo. Lapen nelitum ingjir ahorhak ke ha Dongkamukam pensi phalo. Lapen nelitum philo pung pensi phalo. Malong News, lapen KAT News atum ta pen chorolo, ning sam pen kardom pajirlo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.